Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Mardi le 26 Zilyet. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Konstriksyon lo premye faz proze Victoria Waterfront i ekspekte konmanse boner 2024. Lazans Lenfrastriktir pe gete ki mannyer pour travay avek bann biznes ek lorganizasyon ki'n fer konstriksyon par lao bann larivyer, sirtou bann ki zot striktir i pli ba ki semen. Spiker Parlman Maldiv, ki osi ansyen Prezidan sa pei, Mohamed Nasheed, in rann Prezidan Wavel Ramkalawan en vizit kourtwazi bomaten State House. Lotorite Zone Endistriyel pe konmans en kanpanny pour kapab ranmas larzan aryeraz ki bann kliyan pa ankor kapab peye depi 2020. Sa legzersis pe fer atraver en kanpanny ki sa lotorite pe konmanse byento. Santer Alain Camille in retir son kad ki ti pe fer rapel zizman Lakour Siprenm dan ka difamasyon kont Prezidan Ramkalawan. Nou vwar bann detay aprezan. Devlopman premye faz Victoria Waterfront i ekspekte konmanse an Zanvye 2024. Se Sef Egzekitif Board Lenvestisman Sesel, SIB, Anna Rosette, ki'n fer sa deklarasyon pandan en konferans lapres apremidi. Gouvernman in donn en pti pe plis ki 28 000 met kare pour devlop sa proze ki kouver ansyen zarden zanfan e landrwa kot Marine Charter ek Yacht Club i ete. Osi prezan kot sa konferans lapres ti Sekreter Prensipal pour Later Muriel Morgan, Sef Egzekitif FSA Angélique Apou ek Direkter Egzekitif Lofis Mer Lavil Lydia Charlie. Madanm Rosette in dir ki zot pe al etabli en komite ki pou fasilit bann prosesis sa devlopman. Ki pou arive dan bann prosenn semenn la, se ki nou pou annan en komite ki pou ganny set up, ki enkli bann departman gouvernman ki kle dan sa proze, Minis Later, Minister Later, Planning Authority, SIA, SA, lo nivo bann biznes, e osi lezot. E sa lekip teknik pou zwenn de tan a ot, i kapab par mwan, i kapab tou le de semenn, depandan aktivite ki nou'n plan pandan sa peryod. E i sipoze konmans fer sa apartir dezyenm semenn Out. OK? So, ler nou'n fini form sa komite, la sa komite pou etabli en plan travay ki pou konmans depi mwa Out ziska ler nou lans bann tender pour bann biznes ki anvi partisipe lo sa modalite ki'n ganny deside par sa lekip teknik. Be bann pwen enportan se ki nou mazin bann biznes ki la, ki pe operate pour le moman, e ki nou mazin osi nou bann Seselwa ki anvi antre dan biznes dan sa lespas. Ki nou sipoze kapab bay, mon mazin en trwazyenm kar lannen prosenn, annan en desizyon lo lekel ki'n ganny, lo sa, konman i sa lekspresyon lentere in ale, e sa tender in ale. E nou pou annan plis detay lo sa size dan enn nou prosen bilten. Travay pour netway bann larivyer dan lavil pour anpes delo monte pe al byen. Komite dezas ki pe zer sa sitiasyon in vizit sa bann larivyer bomaten pour regard travay ki'n fer, parey pour retir later ki ti'n ranpli dan fon. E proze alavenir se gete ki mannyer pour travay avek bann biznes ek lorganizasyon ki'n fer konstriksyon par lao bann larivyer. Enn bann pli gran travay ki'n ganny fer, se retir later ek debri ki'n akimile dan bann larivyer oubyen drenaz dan lavil e osi distrik Mont Fleuri. Profonder sa bann larivyer in ogmante par plis ki 50 santimet e larivyer Roson li par pros 1 met. La ki i annan plis lespas pour delo pase, serten pon pa pou bezwen ganny fer monte parey pon larivyer Rochon. In kout en pti pe plis ki 3.1 milyon roupi pour fer sa netwayaz e travay a petet repete dan 4 a 5 an. Serten departman dan sa komite dezas ki ti kree apre linondasyon dan lavil an Mars sa lannen ti vizit sa bann larivyer bomaten. Parmi i Departman Sanzman Klima ki dir napa okenn pwason oubyen lezot zannimo ki viv dan sa bann larivyer ki'n ganny afekte akoz zot in fer travay pandan mare ba. I ti pou benefis osi bann kontrakter, zot pa pou kapab met zot masin dan delo akoz salen, i ti pou afekte zot masin, E osi, i pa ti pou en travay ki ti pou byen fer, letan ou annan delo anmenmtan en kantite, e ou pe fer en travay, si ou le, nou pa ti pou ganny sa rezilta ki nou'n gannyen ozordi. Nou pou etabli son fonder la, nou pou etabli kot nou ete lo en baz zero la, e nou pou benchmark li avek nou level ki nou ti pran avan nou ti fer desilting. OK, nou'n pran bann level avan nou'n pran desilting, se pour sa rezon ki nou'n gannyen sa level pour nou donn bann kontrakter pour zot travay avek. So sa i pou ganny fer pour ki nou konnen, nou pou annan en lide, nou pou annan en lekspektasyon kan ki nou pou kapab fer desilting. Aprezan se Lazans Zesyon Salte, LWMA, ki pou fer sir ki sa bann larivyer i reste prop. Sa bann zofisye ki ti la in osi apresye ki bann lakonpannyen telekominikasyon ek PUC in met en pe lord dan bann kab ki pas dan larivyer. Me sa bann kab i bezwen ganny separe e klasifye dan diferan kouler pour kapab idantifye zot pli fasilman. E osi annan bann landrwa kot pou bezwen fer en pti miray pour anpes delo mont lo semen oubyen propriyete. En defayans ki Lazans Lenfrastriktir in idantifye i bann striktir ki'n ganny fer par lao larivyer ki serten i pli ba ki nivo semen. Serten sa bann striktir i pour gouvernman, me lezot i prive. Nou pe santi i pe afekte kapasite e lefikasite lekip ki fer netwayaz pour zot al anba bann batiman, pour zot al anba bann slab sa bann batiman, pour zot al fer serten netwayaz. So sa bann striktir ki'n fini etabli pou difisil pour nou al demoli, i pou en gro konplikasyon. So nou pou bezwen travay ek sa bann propriyeter bann batiman pour nou partaz sa kou netwayaz ki bezwen ganny fer, ki kout bokou plis ki ler landrwa i vid, i ouver, e vwar en posibilite, en mekanizm, en lagreman avek zot, en lantant pour nou partaz sa kou. Me par kont, dan lavenir, nou pou met en langazman vreman serye avek Lotorite Plan ki tonm anba mon minister, pour nou vreman fer atansyon sa bann kalite konstriksyon. E si pou ganny fer, fodre ganny fer en oter ki apropriye, ki pa restrikte netwayaz apre dan lavenir. Lot kote larivyer Rochon, travay pour konstri miray pa tro lwen avek pon Kordgard Mont Fleuri pou konmanse mwan prosen. Me menm apre sa gro lapli, i ankor annan dimoun ki pe zet salte partou oubyen met salte dan landrwa kot i fasilman ariv dan larivyer. Ki nou pe remarke se ki ler lapli tonbe, i pa tonm zis dan larivyer, i tonm partou lo later. E ler i balye sa bann debri, sa bann salte, i anmenn dan larivyer akoz larivyer i sa koulwar ki resevwar sa bann delo. Sa mon konnen pour dir i en mindset change dimoun. La mon enplor tou bann dimoun pour mazin sa seryezman, sirtou ki letan nou preste obor larivyer, annan en fason mannyer nou anmas nou bann salte, pa pran larivyer konman en dustbin. Domenn lanvironnman e koray i de pwen ki Speaker Parlman Maldiv, Mohamed Nasheed, e Prezidan Wavel Ramkalawan in diskit lo la bomaten State House. I pe vizit Sesel lo en lenvitasyon Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, e i pe ganny akonpannyen par Depite Speaker e lezot zofisye maldivyen. Mohamed Nasheed ti osi ansyen Prezidan Maldiv depi 2008 ziska 2012. Mohamed Nasheed ti konmans son parkour dan politik an 1990, ler i ti travay konman en asistan redakter kot en zournal. E i ti servi sa konman en platform pour kritik gouvernman sa lepok dirize par Prezidan Maumoon Abdul Gayoom. E pour sa, i ti ganny persekite. In pas en bon pe letan anba rezidans sirveye. In menm ganny deteni an izolasyon e ganny deteni dan son prop lakaz. Ti an Novanm 2004 ki Nasheed ti kree son prop parti politik, Maldivian Democratic Party. I ti oze partisip dan eleksyon 2008 e ganny elekte Prezidan Maldiv. I ti tre renonmen partou dan lemonn pour son pozisyon lo problenm sanzman klima. Pour montre ki Maldiv i pou koule an rezilta sanzman klima, Nasheed ti an 2010 prezid en rankont Konsey Minis anba lanmer, en levennman ki ti lo tou televizyon partou atraver lemonn. Me prezidans Mohamed Nasheed pa ti pou dir lontan. Son bann adverser politik ti organiz demonstrasyon kont li. I ti forse demisyonnen, ganny zize pli tar lo sarz terorizm, en sarz ki Grann Kour Maldiv ti rezete an 2018. An 2019, Nasheed ti ganny elekte Speaker Parlman apre ki son parti ti ganny eleksyon. I dezyenm fwa ki Nasheed i vizit Sesel e pandan son rankont avek Prezidan Ramkalawan ozordi, zot in koz lo plizyer size an kontan lanvironnman. As you know, both our countries, the Maldives and Seychelles, have a lot in common. Especially now that the president, after a long struggle, their party had won the elections in 2020, and they are in the process of consolidating democracy, which is something also that we are trying to do in the Maldives. So we share a lot of similarity in ideology and outlook as well. So it's a great pleasure to meet the president. We are going to have a coral festival in the Maldives next year. I invited the president to come. We also requested the president and Seychelles to explain to other coral countries the work that you have done in debt restructuring, especially on debt to environment swaps. So this is an area where Seychelles have more experience than other islands. I feel that it is for the benefit of all the islands, Sri Lanka, Maldives, Seychelles, Mauritius, La Réunion, Comoros, when we are linked together and when we are working with each other. And I'm sure with your government we can achieve that. Apard lanvironnman e koray, Nasheed i dir ki zot in osi koz en pe lo lapes e in donn son pwennvi lo en rankont ki ti fer Sesel kot ti fer resorti ki Maldiv pa pe respekte kota lapes ton. As you know, we do pole and line one by one. We fish, and we have our own fishing fleet, which is very, very traditional. They go out fishing every morning, come back, process their fish and export their fish. We make a very good livelihood out of fishing. And I am sure we can share the same experience with the people of Seychelles. There were some issues regarding the quota of fishing recently in a meeting in Seychelles, where they were saying that Maldives was not respecting the quota for tuna catch. And what do you have to say about that? The Indian Ocean Tuna Conference decides on the catch of tuna. Now, as you know, the Seychelles waters are fished by Europeans, and we have to maintain the stock. We have to agree on the amount that we fish. The Maldives likes to press and impress upon everyone that it is the method of fishing which is very important. So yes, we have to maintain the Indian Ocean stock, and we have to all look after our environment. Meanwhile, we also have to be mindful about the methods of fishing. Mohamed Nasheed, ki isi Sesel lo en vizit 4 zour pou vizit Spiker Lasanble Nasyonal Zedi bomaten e apre pou kit pei son aswar. Lotorite Zone Endistriyel pe fer en kanpanny repeyman det pour son bann kliyan, sa i sirtou bann kliyan ki annan aryeraz. Sef Egzekitif sa lotorite, Roy Collie, i dir ki bann kliyan ki vin fer zot peyman avan le 31 Out pou ganny en rediksyon 10% lo zot sirsaz. Sa kanpanny pou retir sirsaz lo bann kliyan ki dwa AIA pou konmanse le 1er Out. Sa menm legzersis ti fer lannen pase, Msye Collie ki Sef Egzekitif AIA, in dir ki zot ti annan kantite defayans, parski zot pa ti kapab vreman etabli ki kantite biznes e ki sonm larzan ki zot dwa. Desanm 2020, nou'n kapab etabli ki nou ti annan en sonm en pe plis ki 28 milyon roupi ki bann dimoun ti dwa AIA. E apre ki nou ti fer sa kanpanny lannen pase, nou ti reisi dan 2 mwan anmas 8 milyon out of sa 28 milyon. E ou kapab realize osi ki nou ti annan problenm pour nou invoice constantly bann tenant. E nou'n kapab met sa azour, as we speak. E la, an se moman, tou le mwan, san manke, nou Departman Finans i invoice tou tenant. La, avek det anviron 19 milyon roupi ki reste pour AIA ranmase, Msye Collie i dir ki an prenan kont ki bann endividi ki pa fer zot peyman, zot annan en sirsaz 10% ki Lotorite Zone Endistriyel i sarz zot. Pour ede ki plis dimoun i vin devan pour pey zot bann det, sa lotorite in lans en kanpanny ki pou konmanse le 1er Out ziska le 31 Out. Si sa bann dimoun, sa bann tenant i vin pey zot det, nou pou waive, savedir retir sa penalty charge. So, i en benefis ki sa bann kliyan pou gannyen pandan sa mwan Out. E benefis se ki gouvernman osi kapab anmas en pe plis sa bann larzan aryeraz. Nou pe demann tou bann kliyan, tou bann lessees, tou bann dimoun ki lwe nou bann sant antrepriz pour profite dan sa mwan Out pour zot vin pey zot aryeraz. Akoz apre sa kanpanny, si zot pa vini, nou annan lezot metod pour nou deal avek bann dimoun ki pa peye. Zofisye kontab kot Lotorite Zone Endistriyel, Julissa Hollanda, i dir ki pour Zen 2022, IEA i annan en det lavaler 19.61 milyon roupi. Dan sa 19.61 milyon roupi, i enkli 10% penalti, ki anviron 1.78 milyon roupi. Pour rental pti ek mwayen biznes, det i 6.225 milyon, e det pour later endistriyel i 13.37 milyon. Sa kanpanny pou donn loportinite IEA pour redwir son det e anmenmtan donn nou kliyan sa pti benefis. Sa kanpanny i ouver pour tou kliyan IEA, menm bann ki'n fini sorti dan nou propriyete, ki ankor pe pey zot det. Savedir nou enplor tou kliyan ki annan det pour servi sa pti benefis pour vin pey zot aryeraz. Nou pe dir nou annan aryeraz 2020, 2021. E nou konnen pour dir 2022 i en nouvo lannen. Si mon annan det akimile 2020, 2021, e mon annan pour mon pey ankor 2022, i fer mwan trwa det. Konmsi ki pe arive avek 2022? Eski tou keksoz i an ord, or ki pe arive ek sa bann kliyan parey? Bann kliyan parey, i annan sa opsyon repayment plan ki zot fer, ki zot pey en bout dan sa vye det, selman zot det, zot invoice 2022 zot bezwen peye. Parey en legzanp, si ou annan repayment, ou rent i 4500, ou bezwen pey sa 4500 tou le mwan. Apre nou kapab donn ou en repayment plan pour azout ankor 4500 pour pey sa vye det. Konmsi anmenmtan ou pe pey ou invoice 2022, ou pe redwir ou bann vye det. So, savedir tou le mwan ou pou pey 9000 roupi, selman nou pou invoice ou zis 4500 pour ou rent sa mwan, selman ou pou pey 9000 roupi pour 4500 pour sa bann vye det. An se moman, Lotorite Zone Endistriyel i annan 527 morso later ki annan biznes lo la ki tonm anba zot responsabilite. Anviron 115 ladan ki pe lwe konman bann sant dantrepriz. An total, Msye Collie i dir ki posib annan plis ki 3000 biznes lo later endistriyel. I fer resorti lo en later i kapab annan 10 pti biznes ki ganny lwe. I dir ki zot annan anviron 600 kliyan ki zot bezwen swiv pour fer sir ki zot azour avek zot peyman pour ki zot kapab redwir zot bann vye det. Msye Collie i dir ki letan zot ti fer sa menm legzersis lannen pase, zot ti kapab kolekte 8 milyon roupi dan 2 mwan. Ziska la, reveni ki IEA i ranmase tou le mwan i anviron 12.8 milyon roupi. Nou vwar kontinyasyon bilten aprezan. En panel trwa ziz sorti aletranze pou ganny apwente byento pour vin reziz rapel ki lakonpannyen konstriksyon Vijay in fer kont desizyon ki Ziz Lakour Siprenm Helen Carolus dan ka kont Eastern European Engineering Limited, EEL, an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon. Se Ziz Lakour Dapel Fiona Robinson ki'n dir sa apremidi letan i ti pe rann son desizyon lo laplikasyon ki lakonpannyen konstriksyon Vijay in fer pour ki sa zizman ki Ziz Carolus ti deza donnen pour li pey EEL anviron 20 milyon dolar konman konpansasyon pa ganny egzekite. Ziz Robinson in dakor avek laplikasyon lakonpannyen konstriksyon Vijay, vi ki sa zizman Lakour Siprenm pe al ganny reekoute. Me par kont, i dir ki i annan serten lord ki Lakour Siprenm ti'n donnen konsernan serten kont lakonpannyen konstriksyon Vijay ki reste efektiv. Par egzanp, i annan serten son kont ki pa kapab fer okenn tranzaksyon lo la san lord Lakour. Sa trwa ziz pou ariv dan pei byento pour reekout sa rapel e zot pou ganny apwente anba provizyon Konstitisyon. E touzour bann size Lakour, Prezidan Lakour Dapel Anthony Fernando in bomaten ekout de trwa ka, e parmi in annan avoka santer Alain Camille, Basile Hoareau, ki'n retir rapel son kliyan dan ka difamasyon kont Prezidan Ramkalawan. E sa ka i ti an relasyon avek en sanson ki sa santer ti sante an 2018. Parmi bann ka devan Prezidan Lakour Dapel Anthony Fernando bomaten, in annan avoka Basile Hoareau ki'n retir rapel son kliyan santer Alain Camille. Sa i an relasyon avek ka difamasyon ki Prezidan Wavel Ramkalawan, ki an 2018 ti dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, ti anmenn ankour kont santer Alain Camille. Msye Ramkalawan ti pe demann en sonm 1 milyon roupi domaz kont santer Camille pour son sanson Lalit pour Assomption, ki ti ekri e sante an 2018 e ki ti sirkile lo rezo sosyal Facebook. Dapre sa ka difamasyon, sa sanson ti'n afekte karakter Msye Ramkalawan an sa ki konsern en baz militer Endyen lo zil Assomption. Ziz Samia Andre, ki ti prezid sa ka, ti donn lord ki santer Alain Camille i pey Msye Ramkalawan 50 000 roupi konman domaz. E Msye Camille ti'n fer apel kont sa desizyon. E dan en lot ka, Faij Ali Moubarak, ki akize dan ka lenportasyon drog lye avek bato Baba Ali. Se demen ki son avoka ki en Morisyen pou donn en desizyon si pou retir sa zafer ou non. Sa rapel ti kont desizyon ziz pour gard son kliyan lo rimann. Nou ava rapel ki bato Baba Ali ti ganny entersepte an Me lannen pase, kot drog ti ganny anmase dan lanmer pe flote pa lwen avek sa bato. Lasanble Nasyonal in aprouv bann lamannman dan lalwa zidisyer. Sa bann lamannman pe fer revizyon dan sonm larzan ki Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa reste isi i gannyen. En prozedlwa ki ti prezante par Vis Prezidan Ahmed Afif. Sa bann ziz i vin selman trwa fwa par an isi, letan Lakour Dapel pe fer sesyon. E Vis Prezidan Afif ti fer konparezon avek sa ki lalwa i dir ozordi e sa ki bann lamannman pe propoze. Dapre lalwa aktyel, en Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa rezidan Sesel, i aprezan ganny en poursantaz zot saler. Annefe, i de tyer zot saler ki en Prezidan Lakour Dapel e Ziz i resevwar ler zot pa an sesyon, e saler an antye ler zot an sesyon. An adisyon, zot resevwar gratite toulezan, e ler zot kontra i fini, i ariv a son lafen, zot osi ganny gratite. Sa prozedlwa alors, vi ki en ziz ki pa reste Sesel, setadir i pa travay a plen tan konman en ziz dapel, i osi travay swa konman en ziz ou en ziz dapel, oubyen i pe fer en louvraz a plen tan aletranze, nou'n vwar li neseser, apre ki nou'n evalye reminerasyon Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa egzers sa lofis a plen tan e ki pa reste Sesel, e nou pe propoz fer serten restriktirasyon oubyen revizyon dan zot reminerasyon. Ensi, sa prozedlwa pe propoz sa bann lamannman swivan an relasyon avek Prezidan Lakour Dapel e Ziz Lakour Dapel ki pa rezidan Sesel. Premyerman, en sonm ekivalan saler mansyel Prezidan Lakour Dapel ou Ziz Lakour Dapel konman en retainer fee anyel pandan zot term. Savedir zot ganny zis konmansman lannen en retainer fee. Dezyenmman, en sonm ekivalan saler mansyel Prezidan Lakour Dapel ou Ziz Lakour Dapel pandan sak sesyon Lakour Dapel kot zot ekout bann lapel. E trwazyenmman, en gratite 25% totalite zot reminerasyon ki zot in resevwar pandan letan ki zot in egzers konman Prezidan Lakour Dapel oubyen Ziz Lakour Dapel alafen zot kontra. Plizyer manm ti entervenir lo sa prozedlwa e MNA proporsyonnel US, Johan Loze, ti annan konsern lo sa ki sa bann ziz pou ganny peye. Mon pa krwar sa bann saler ki pe ganny propoze, ki mon'n tann propoze la, i fason ki ou ganny ziz sa, mwan. Mon pa asire ki nou pe sey fer, ki nou pe sey fix, kwa ki zot pe sey amande, e ki mannyer it serves the best interest of the country. Ki mannyer Seselwa ki pou al debout devan Lakour Dapel demen pou al pled en kes dapel pou annan sa plen konfidans ki zidisyer Sesel pou fer li zistis. Me MNA Mont Buxton, Gervais Henrie, pa ti dakor avek bann largiman Msye Loze. Entervenan avan mwan, swa i pa pe konpran sa Prozedlwa ki pe ganny prezante, swa i pe fer malis pour senm en konfizyon e lafreyer, e senm en dout lo lentansyon gouvernman pour sey enterfer avek prosedir lazistis dan pei dezorme. E alor mon ava dir avek bann dimoun ki pe ekout nou, pa bezwen tonm dan sa latrap. Propozisyon ki devan nou, i pe fer ki i dir ou pour dir, ler ou travay, ou a ganny peye. Ler ou pa travay, nou pa oblize pey ou. Letan i ti ferm deba, Vis Prezidan Afif ti dir ki sa bann lamannman pe fer prosedir vin pli senp. Son rasyonal se ki, eski i fer sans pour nou kontinyen annan en sistenm kot en ziz ki non rezidan i kontinyen ganny pour sak mwan de tyer son saler kan i pa pe vin pour okenn sesyon? Enn. Eski i fer sans pour nou kontinyen donn en gratwite tou le lannen? Eski i neseser pour nou donn 50% ankor gratwite alafen son term 5 an? Olye fer sa, lamannman pe propoze, akoz nou pa met tousala de kote e annou fer li vin bokou pli senp? Ki mannyer i pou vin bokou pli senp? Nou pou dir, be, annou get zis sa peryod ki sa dimoun i travay. E si nou anvi atir bon kalite, annou met en reminerasyon ki rezonnab. 22 manm LDS prezan ti vot an faver sa bann lamannman, personn pa'n vot kont, e wit manm US prezan pa'n vote. Touzour size Lasanble, gouvernman in siny 49 lenstriman legal e bilateral e kat lakor miltilateral depi 2020. In osi fini negosye 14 lezot lakor e pe espere pour sinyen. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvester Radegonde, ti donn sa bann lenformasyon dan Lasanble Nasyonal swivan kestyon MNA Plaisance, Richard Labrosse. I azoute ki sa bann lakor i pa zis pour etabli kolaborasyon dan plizyer sekter, me zot osi elarzi e konsolid korperasyon ek lesanz ant Sesel ek bann partner aletranze. Eski Minis i kapab donn detay Lasanble, depi ki nouvo gouvernman in pran lofis, lo konbyen lakor bilateral ki'n ganny sinyen e ki bann sekter ki nou ekspekte pour benefisye an rezilta sa bann lakor? Sesel in benefisye e pou kontinyen benefisye ek lenplimantasyon sa bann lenstriman legal dan bann fason swivan: akse avek bann labours pour bann kour e lantrennman, kourt e a long term. Sa i koup lo nou bidze pour siport bann linisyativ devlopman kapasite ou capacity building dan nou pei. I servi pour donn nou akse avek serten vaksen COVID-19 ler nou ti bezwen, ki'n retir sa nesesite pour Sesel akse vaksen e siport nou zefor pour relans bann aktivite ekonomik, sirtou dan bann ki relye avek sekter tourizm. I siport bann diferan proze ki kouver domenn parey sekirite maritim, sanzman klimatik e osi relye avek bann devlopman sosyo-ekonomik Sesel. I fasilit diskisyon pour lans ou ranforsi komers ant Sesel ek son bann partner ou serten partner bilateral. Sa i fer ki i annan posibilite pour ganny akse avek serten marse ki annan provizyon ki nou pei i bezwen a en pri abordab. An 2020, nou'n siny trwa lagreman. De avek Gouvernman Moris dan domenn sekirite e konbat krim e lenformasyon teknolozi. Enn ek Gouvernman Zaponnen an sa ki konsern en grant ki nou'n gannyen pour devlopman sosyal e ekonomik pei. An 2021, in annan antou 30 lenstriman legal ki'n sinyen avek Lasin, Lenn, Lafrans, Zapon, Qatar, Moris, Sidafrik, Lemira Arab Ini, Lanmerik, Lazanbi. Sa bann lenstriman i kouver plizyer sekter, plizyer domenn, tel ki komers, tourizm, defans ek sekirite ki enkli sekirite maritim, fasilitasyon viza, kominikasyon, capacity building, ensidswit. Depi sa lannen, nou'n siny 16 lenstriman legal. Sa i avek Kiba, Sid Afrik, Lenn, Kenya, ankor Lemira Arab Ini e Larabi Saoudit. Zot a rapel, pandan vizit Prezidan Kenyatta semenn pase, nou'n siny 10 lakor. Ozordi, le 26 Zilyet, i Lazournen Enternasyonal Konservasyon Lekosistenm Mangliye. Pour komemor sa lokazyon, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, ansanm avek Lazans Transpor lo Later, in zwenn International School pour plant mangliye. Mangliye i en plant tre enportan pour nou lekosistenm. I en labita pour plizyer lespes, i protez lakot kont lerozyon ek tanpet, i filtre e tir bann enpirite dan delo e i annan abilite pour abzorb bokou plis karbonn ki bann lezot lespes pye dibwa tropik. Bann zanfan International School ansanm avek Minister pour Lagrikiltir ek SLTA i met zot bann plan mangliye pare pour konmans plante avan ki mare i monte. Sa i pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Konservasyon Mangliye ki ozordi le 26 Zilyet. So we invited some of our wildlife club children to come and plant mangroves. The children all know why they're planting mangroves, to offset the carbon emissions. If they're travelling this summer, this will help by planting a tree. They also know that the danger of flooding with all this rain, so planting mangroves will help with that and coastal erosion. We hope that that also will help with pollution. So as you see behind me, they're collecting the rubbish that has come down from the rivers, and the mangroves help to stop that going into the sea and destroying the coral reefs. We're in Wildlife Club and Eco Club. In early mornings between 7 and 8, we do this work. As you can see, we've planted quite a lot of mangroves, and today the Ministry of Environment asked if they could come and join us to plant some mangroves too, to celebrate International Conservation of Mangroves Day. Pour fer rapel, avek konstriksyon en nouvo lale avek semen Bois de Rose ki pe fer an se moman, en gran parti sa rezyon imid, sa ki an Angle nou apel wetland, en bon pe bann plantasyon mangliye ti ganny detri. Gouvernman i bezwen pran en desizyon ki vreman deor zot kontrol pour kapab azout en nouvo lane. E dan letan zot pe konstri sa semen, zot in detri bann mangliye ki ti'n deza la oparavan. So, vi ki ozordi i International Conservation Day of the Mangroves, nou'n pran sa linisyativ ansanm avek SLTA pour restore bann mangrove ki'n ganny detri. E anmezir ansanm avek International School, nou'n osi ed zot pour kapab replante ansanm ek bann marmay. Me selman travay pa fini la, Minister pou netway sa landrwa pour tir bann labou ki'n akimile, me selman pa pou tous bann mangroves. Sef Egzekitif pour Lazans Transpor lo Later, Paranda Herath, in donn en apersi lo bann devlopman resan ki'n annan lo konstriksyon serten semen, tel ki ronpwen Plaisance, Castor Road, e osi bann ros granit dan lanmer Bois de Rose ki zot in retire. Sa enn ki la, letan ou gete, i en proze senp, i zis en widening sa semen ki egziste, so that bann transpor ki sorti dan sid, i pa ganny sa bottleneck lo sa pon, i annan son de lane trafik pour li kapab flow ziska anvil. So, i pou soulaze en bon pe sa bottleneck, sa jam ki arive zis par deryer sa pon. Lot proze ki sort of ongoing, i sa enn kot Plaisance, Plaisance Roundabout. Li osi nou'n konmans fer bann travay final lo li, me selman i pran en pe letan akoz bann travay koltar, sirtou nou kapab fer li zis dan weekend, akoz nou pe travay tou otour. Alor, si i pa posib pour nou travay dan lizour, dan lasemenn. So, nou pe fer tou sa travay Dimans. So, definitivman, i prolonz en pe sa proze. Apre, nou annan osi sa proze Castor Road. Sa i zis en pti proze pour rearanz sa junction parey ti ete. I enn ki nou ti'n plan pour en pe letan, me selman vi ki nou'n ganny sa loportinite sa lannen, nou'n annan ase bidze pour nou kapab enplimant li. Son bi i senpleman pour allow bann trafik ki sorti lo Palm Street pour li kapab antre Castor Road. Avan sa pa ti posib, ti bezwen fer letour partou, lo semen Royal Street, Quincy, Olivier Maradan, etcetera, pour ou kapab antre Castro Road. Be la, ou kapab sorti lo Palm Street direkteman, fer sa turn pour ou kapab antre Castro Road. Lanrezistreman in konmanse ozordi dan biro ladministrasyon distrik pour travayer dan sekter prive ki dan lanplwa formel pour benefisye avek en lasistans saler tanporer. Sa mezir pou soulaz bann ki saler i pli ba. Lanrezistreman i osi konmanse pour bann dimoun ki kalifye pour ganny en sipor adisyonnel pour kouran. Pour sa de premye semenn, lanrezistreman pe fer dan Mardi ek Merkredi, depi 10 er bomaten ziska 6 er diswar, e dan Sanmdi ant 9 er bomaten ziska 1 er apremidi. Par kont, pour semenn ki konmans le 8 Out, lanrezistreman pou fer selman dan Mardi ek Merkredi, depi 10 er bomaten ziska 6 er diswar. Dimoun ki pe al anrezistre fodre anmenn kart idantite nasyonal oubyen paspor ki valid, zot payslip ki date pa pli boner ki Zen 2022 e zot kart labank ki annan tou zot detay lo la. Pour bann dimoun ki pe anrezistre pour sa sipor adisyonnel 300 roupi pour bil kouran, apard sa bann dokiman ki mon'n fek dir avan, zot osi bezwen anmenn sa bil date pa pli boner ki Zen 2022. En zonm 47 an sorti Praslin in yer le 25 Zilyet formelman ganny sarze devan lakour pour lofans labi seksyel lo en fiy 11 an. Sa lensidan ti ganny raporte arive avek lapolis sanmenm sa mwan Zilyet. Lakour in ordonnen ki sa aprezan akize i ganny rimann pour 14 zour prizon Montagne Posée e i pou repas ankour le 8 Out 2022. Dan en lot lensidan, de zonm i ganny sarze swivan lagresyon fizik lo en zofisye lapolis, en garson 18 an e en zonm 25 an, toulede sorti Bougainville, in formelman ganny sarze devan lakour mazistra Anse Royale ozordi apremidi pour de diferan lofans komet lo semen devan kordgard Takamaka Sanmdi swar. En trwazyenm zonm sispe dan sa ka, aze 22 an, li in ganny large. Sa lensidan ti ariv ver 11 er 20 diswar devan kordgard Quatre Bornes, Takamaka, pandan ki en zofisye lapolis ti pe kontrole e deblok konzesyon trafik. Letan zot ti pas ankour Anse Royale ozordi apremidi, mazistra ti akord laplikasyon pour fer par biro Prokirer Zeneral pour ki sa de akize i reste an detansyon legal e i ti ordonnen ki zot ganny rimann prizon Montagne Posée kot zot ekspekte repas ankour le 2 Out. Lapolis in fortman kondann tel lagresyon lo son bann zofisye. E se lo sa not ki mon pou termin bilten pour sa Mardi swar. Mersi pour ou ki'n swiv. Reste avek SBC pour larestan bann progranm. Me pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bonn sware.